Hari abantu numva baguma bihaya ngo bakunda igihugu c'u Burundi cane, ngo kundusha, ngo kurusha n'Abarundi basigaye mu gihugu c'u Burundi, ngo turi bijuju, ngo twemera gutwarwa na zino ndongozi zihari ubu. Ndabajije mwe muvuga ko mwamariye igihugu c'u Burundi akamaro caye, mugikunda cane kudusumbya, sawa, ntituvyanse, mwakimariye iki? Mpere Pancras Cimpaye, Gogo Ruburika, Alexis Nduhije, Pacifique Nini Nahazo, Chimamanda, Domitira Kiramvu, Innocent Muhozi, Ketini vy'abandi n'abandi benshi cane batagoheka mu gucafuza igihugu c'u Burundi, mu kugisabira ibihano, bate intererano gusa yabo nzi: kwimba amabarabara, guturira imiduga, kwica abanyagihugu, kwiba, gusahura, ubusanze sheke n'ibindi byinshi. Ivyo mwah, ndabibemerera. None ko mumaze imyaka myinshi hanze mu madolari no mu mayero, muramaze no kuvuga ati: "Okay, ko turi hanze, tukaba twereka ko leta ya CNDD-FDD canke intwaro ihari ubu itwaye nabi, eh? Muguma mukoma induru, reka basi twegeranye n'intebe zingahe, duhe n'ishuri abanyeshuri mu mashuri hariya mu mitumba iwacu." Muvume mukora basi mu ntara muvukamo, muvuga ati: "Abanyeshure bicare, ntibagume bicaye hasi." Mumaze gukora iki muri Buraya, ko mugiye mu bigo vy'abazungu gusaba imfashanyo, musabira inda ziwanyu? Muramaze ngo no kurungika n'amakaye na 10 basi mufashe. Mureke gufasha Abarundi, mureke gufasha aba muvuga ngo ni mbonera kure, ngo ni CNDD-FDD, n'ibiswi vy'inkona. Hariho imfuvyi zitagira abavyeyi, abavyeyi bazo ataco babakoreye, bari mu marerero. Murabagurira n'amakaye, murabarungikira n'ubuye, muragira urunani, murungika amafaranga, kuko aho mu Burundi habuze uwo mwizeye n'umwe bariho. Muvuga ati: "Turarungitse amafaranga, genda urotire, genda ugure, haba mwemprime." Ko muvuga ati: "Turarungikiye ikigo kanaka kiretse imfuvyi." Reka kwa muturuhisha mu mutwe. Ikintu gusa tuzobibukira ko mwebwe mwaraturiye amabarabara ko mutakura, murayimba amapave yose yangagara, Nyakabiga, Musaga, amashuri yose muraturira, abanyeshuri murababuza kwiga, imiduga ya leta, za polisi, ama ambulance n'ibindi byose muronona, ama transfo y'amatara muragira n'ibindi byinshi. Ntituzobibagira kabisa. Mwe muguma mudukomera induru mu nkingi zine z'iterambere kira bihugu vyose bigize isi bigirako: social, économique, environnement. Muri izo nkingi zine, mwe mufise inkingi yahe? Le social yoyo, mu bijanye n'umubano, mwari mwaratwononye muciye mu radio yanyu ya RPA, ngo nabaza journal wacu n'ibindi bimenyesha makuru vy'amafuti mwari mwaragize. Muri mu kijanye na économie, mu butunzi bw'igihugu, mwakoze iki? Murarima, murimahe? Ko mubavuga ati ibiciro vy'ibifungurwa kugira bigabanuke nuko ibifungurwa biboneka ku bwinshi, murimahe? Amafi mu Tanganyika he? Mubavuga ati hari amafi, hari amafi, hari n'igipe, hari ubwato buroba mwe mwaguze ba Pacifique, ba Pancras, ba Muhozi n'abandi benshi bimbura kimaze muguba mucafuza igihugu, ba Chimamanda, ko mujyamye ku mayero n'amadolari, mwaraguze n'igipe mu Tanganyika kiroba kugira imikeke igwire, abanyagihugu bose bagire bonne alimentation, bagire alimentation équilibrée, bagire indya zitomoye? Mukora iki kugira igihugu gitere imbere? Nuko kuguma muvuga amajambo arateza imbere igihugu, ninde yababesha? Ni mwisoko, nimuzane amahera, nimwe investisse, nimugire urunani nkuko muri hanze, mugire société ikora ikintu kanaka, muwushiremwo abanyagihugu, abakozi mwishakira, ntawo bafasha. Nimugabanye amajambo, umwanya w'amajambo waraheze. N'abazungu batangiye kuza barabafungira amatwi, kuko barabona ibintu umuzungu ikenereye profit. Mwe muzomuha umuzungu amajambo abaha amahera, mumuha amajambo abaha amahera imyaka 2, 3. Tahe, tahe muhira, musabe imbabazi, muze mwubake igihugu. Kandi critique ntizibujijwe, ntiturwanye ama critique. Ni mu critique négativement, muca mutanga na solution, apana elelele elelele elelele. Nimuvuga ati: "Nyakubahwa mukuru w'igihugu, naho turi hanze twaragize ukuntu ukuntu ngo twashaka." Umukuru w'igihugu yarababwiye ko Olivier Buyoya, nimba ntihenze, muba ahora mwumviriza, kandi benshi byarabatangaje, ndabizi. Akubwira, umukuru w'igihugu akubwira ati: "Imiryango iruguruye ku bantu bose bafise ivyiyumviro." Gusa mwofata inzira nk'iya Mukombozi. Mukombozi ubu yarigarukiye, yarasavye imbabazi, ubu mbere ari no mu bashinga amateka bigenga. Azotorwa mu bashinga amateka bigenga hirya y'ejo. Mwe muri hiyo gusa. Ninde yababwiye ko mu gufata, mu guhindura ubutegetsi buba buhari mutashimye, muvugira ku mamikoro hanze y'igihugu? Uburundi bufise imipaka, n'abegereye ku mupaka, baba hafi y'umupaka, ntibiyumvira gufata igihugu. Mwe muri hiyo ku birometero n'ibirometero. Ubu hari umuzungu mwe mwoza kubwira ati tugomba kuja gufata igihugu c'u Burundi, tugomba tugifate ku nkoho, kumengo n'amayizine akora ibigwanisha akorera Uburusiya na Etazini gusa. Mwebwe muri nama mutunzwe n'ama caisses sociales, mutunzwe n'utwo tudorari 2000 babaha ku kwezi. Mukorahe? Mukorahe? Mu Burundi mwamaze iki? Mwaroroye inkwavu? Mu Burundi hari n'inka mwe mufise? Mu Burundi mwamaze iki? Eh? Mutaraja muri ivyo bihugu mwagiyemo mukoresha amayero n'amadorari, mu Burundi mwamaze iki? Ntihagire muri mwebwe umuntu akiriza kiramvu. Duza urutoki. Antoine Kabura hakirize, Ketini vy'abandi akirize, n'abandi bakirize ba Innocent Muhoza, avuga ati gende murabe ishuri iri n'iri n'iri nje naryubatse, gende murabe centre de santé iyi nije nayubatse. Niyo mushaka ko igihugu gitera imbere, igihugu gitera imbere ku mahoteli. Mwe muko mu mwubaka iki? Mwubaka iki? Igihugu gitera imbere économiquement, socialement. Hoho mu mitwe abene igihugu mwari mwarabononye, mwari mwarabamaze, mucisha ku radio ya RPA. Ndavyibuka mu 2000 ngo abantu bambaye amayeboye ngo tuzopfa. Hano mwe mwizi itangazamakuru hehe ko kwari ukutwonona? Ahubwo bari baranatevye, kwari ukutwonona gusa, amakuru atabaho, mukora amafagitira atagira fagiti. Kiramvuwe yarapancitse, ryari itabi ryinshi unwa mugoje, narakubabariye, ryari itabi ryinshi unwa. Nabo mwarisangiye, mwahuje ububono, nibajya mwahenze. Ubu kuri Espace du Monde, Chimamanda n'akandi gapeti kahaza ububage bahaza ivyo bita baguma babaha n'inkoko za projet, ngo mugomba kurota gufata Uburundi. Mwananiwe iki gihe ca 2015, mwashitse muri centre ville, mugashika kuri RTNB, mugakora ibishoboka vyose, mugategera babobora uburika. Rero aborezwa no kugene ngo yarekuwe mw'ibohero kiriya gihe, ngo baramwakira, aciye baza ngo mbe ndabaza igihugu cotwagwa na Alexis Nduhije, afunga ishati ku mukuru w'igihugu, azinga ishati akayiduza kugera ngaha, adasokoza. Pacifique Ninahazwe wo twara Uburundi kwe? Innocent Muhozi wo twara Uburundi? Pancrace Chimamanda wo twara Uburundi? Aho izo nshoreke zanyu zo za Chimamanda n'azabandi muraruhisha no mu mutwe. Ze mukora ibintu bizima, twe turaciye ubugenge. Mbe karibu kwanza tubahamagarire mu matora, tugomba dutore abashinga amateka n'izindi nzego mu kwa gatandatu. Mbe muzoba muri hehe? Muzotorera kuri YouTube, kuri Bluetooth, muzotorera kuri Xender, muzotorera kuri Space? Ingo mwubake ingo mu Burundi, musabe ikigongwe, muharigwe. Abakoze ivyaha navyo ubutungane burahari. Mugombe muze muherekejwe, muburane mufise n'abavoka b'abazungu, mwambare n'amantuze na y'amapare ya translating, musomere amategeko y'u Burundi n'ayo mu mahanga. Uwagirwa n'icaha gihanirwa, uwezwa yezwa, agaruke mu gihugu, tumwakire, tubane nk'uko twari dusanzwe tubana. Hama mufate isuka murime.